Hari ini, mari kita mengambil masa untuk mempelajari firman Tuhan dengan khutbah bertajuk Hukum Tuhan dan Perintah Hari Sabat. Antara banyak hukum Tuhan, betapa berharganya perintah hari Sabat, mari kita mengetahuinya. Mari kita lihat buku Matius bab 13, ayat 34. Semuanya itu disampaikan Yesus kepada orang banyak dalam perumpamaan, dan tanpa perumpamaan suatu pun tidak disampaikannya kepada mereka. Supaya genaplah firman yang disampaikan oleh Nabi, aku mau membuka mulutku mengatakan perumpamaan, aku mau mengucapkan hal yang tersembunyi sejak dunia dijadikan. Melalui buku Matius bab 13, Tuhan telah mengajarkan kita suatu perumpamaan yang sangat penting. Bukankah perumpamaan tentang lalang bermula dari ayat 24? Yesus membentangkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka. Katanya, hal kerajaan sorga itu seumpama orang yang menaburkan benih yang baik di ladangnya. Tetapi pada waktu semua orang tidur, datanglah musuhnya menaburkan benih lalang di antara gandum itu, lalu pergi. Ketika gandum itu tumbuh dan mulai berbulih, nampak jugalah lalang itu. Maka datanglah hamba-hamba tuan ladang itu kepadanya dan berkata, "Tuan, bukankah benih baik yang Tuan taburkan di ladang Tuan? Dari manakah lalang itu?" Jawab tuan itu, "Seorang musuh yang melakukannya." Lalu berkatalah hamba-hamba itu kepadanya, "Jadi maukah Tuan supaya kami pergi mencabut lalang itu?" Mari kita bagaimana Yesus mentafsirkan perumpamaan itu. Musuh yang menaburkan benih lalang ialah iblis. Waktu menuai ialah akhir zaman, dan para penuai itu malaikat. Maka seperti lalang itu dikumpulkan dan dibakar dalam api, demikian juga pada akhir zaman. Anak manusia akan menyuruh malaikat-malaikatnya, dan mereka akan mengumpulkan segala sesuatu yang menyesatkan dan semua orang yang melakukan kejahatan dari dalam kerajaannya. Semuanya akan dicampakkan ke dalam dapur api. Di sanalah akan terdapat ratapan dan ketakan gigi. Musuh ini, yaitu iblis, menaburkan kederhakaan ke dalam dunia. Tujuan menaburkan kederhakaan adalah untuk menghalang kita daripada mematuhi hukum Tuhan, bukan? Kerana kederhakaan itu, walaupun ramai orang di dunia mendakwa bahwa mereka melayani Tuhan, mereka mematuhi hukum lalang yang merupakan bukan hukum Tuhan. Sebab itulah Tuhan menetapkan hari penghakiman. Dia akan mengumpulkan orang seperti itu dan mencampakkan mereka ke dalam perapian yang bernyala-nyala. Di sini, Tuhan berkata mengenai orang yang melakukan kederhakaan, mereka semua akan dicampakkan ke dalam relau api. Melalui perkara ini, kita dapat memahami bahwa mematuhi hukum Tuhan dapat membimbing kita ke kerajaan syurga. Kerana hukum Tuhan begitu penting, Yesus pernah menyebut kepentingannya sekali lagi. Mari kita melihat buku Matius bab 7 ayat 21, yang tertulis Tuhan membezakan orang yang akan memasuki syurga dengan orang yang tidak. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, "Tuhan, Tuhan," akan masuk ke dalam kerajaan sorga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di sorga. Jika kita percaya kepada Tuhan dan diberitahu bahwa kita tidak dapat memasuki kerajaan syurga, iman kita adalah sia-sia. Bukankah kita benar-benar menyesal? Teruskan ayat 22. Pada hari terakhir banyak orang akan berseru kepadaku, "Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat demi namamu, dan mengusir setan demi namamu, dan mengadakan banyak mujizat demi namamu juga?" Pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka dan berkata, "Aku tidak pernah mengenal kamu. Enyahlah daripadaku. Kamu sekalian pembuat apa? Kejahatan." Kerajaan syurga ialah tempat Yesus tinggal. Di sini dia menghalang orang ini daripada memasuki kerajaan syurga. Bab ini mengingatkan kita sekali lagi bahwa orang yang mungkar akan dibuang ke dalam api yang kekal di neraka, seperti yang kita baca dalam buku Matius bab 13. Kalau begitu, sejauh manakah peranan penting hukum Tuhan dalam iman kita? Janganlah kita menjadi orang yang mengabaikan hukum Tuhan. Walaupun ia kelihatan kecil, kita mesti menjadi orang yang tahu cara untuk mematuhi hukum yang telah Tuhan berikan kepada kita. Hari ini, mari kita lihat perintah hari Sabat,
yaitu hukum keempat daripada 10 hukum. Mari kita melihat ajaran buku Keluaran bab 20 ayat 8. Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat. Mari kita juga melihat berkat perintah hari Sabat yang Tuhan berikan kepada kita dengan membuka buku Yesaya bab 56. Mari kita lihat bab 56 ayat 1. Beginilah firman Tuhan, taatilah hukum dan tegakkanlah keadilan, sebab sebentar lagi akan datang keselamatan yang daripadaku, dan keadilanku akan dinyatakan. Berbahagialah orang yang melakukannya, dan anak manusia yang berpegang kepadanya, yang memelihara hari Sabat dan tidak menajiskannya, dan yang menahan diri dari setiap perbuatan jahat. Ayat 4. Sebab beginilah firman Tuhan, kepada orang-orang kebiri yang memelihara hari-hari Sabatku, dan yang memilih apa yang kukehendaki, dan yang berpegang kepada perjanjianku. Kepada mereka akan kuberikan dalam rumahku, dan di lingkungan tembok-tembok kediamanku suatu tanda peringatan, dan nama itu lebih baik daripada anak-anak lelaki dan perempuan. Suatu nama abadi yang tidak akan lenyap akan kuberikan kepada mereka. Dan orang-orang asing yang menggabungkan diri kepada Tuhan untuk melayani Dia, untuk mengasihi nama Tuhan dan untuk menjadi hamba-hambanya. Semuanya yang memelihara hari Sabat dan tidak menajiskannya, dan yang berpegang kepada perjanjianku. Mereka akan kubawa ke gunungku yang kudus, dan akan kuberi kesukaan di rumah doaku. Aku akan berkenan kepada korban-korban bakaran dan korban-korban sembelihan mereka yang dipersembahkan di atas mezbahku, sebab rumahku akan disebut rumah doa bagi segala bangsa. Kerana ada banyak berkat dalam hari Sabat, Yesus menunjukkan teladan menyambut hari Sabat sebagai Tuhan atas hari Sabat dalam Perjanjian Baru, bukan? Mari kita melihat buku Lukas bab 4 ayat 16. Ia datang ke Nazaret tempat ia dibesarkan, dan menurut kebiasaannya pada hari Sabat ia masuk ke rumah ibadat, lalu berdiri hendak membaca dari Alkitab. Roh Tuhan ada padaku, oleh sebab ia telah mengurapi aku, untuk menyampaikan kabar baik kepada orang-orang miskin, dan ia telah mengutus aku, untuk memberitakan pembebasan kepada orang-orang tawanan, dan penglihatan bagi orang-orang buta, untuk membebaskan orang-orang yang tertindas, untuk memberitakan tahun rahmat Tuhan telah datang. Yesus juga menyambut hari Sabat. Kini, banyak gereja menyambut ibadah hari Ahad. Namun, itu bukan hukum yang diperintahkan oleh Tuhan. Ia sesuatu yang dapat kita temui dalam sejarah Kristian. Di Rom, agama yang menyembah dewa matahari memasuki agama Kristian. Dan gereja menerima hari Ahad, yaitu hari suci dewa matahari sebagai hari ibadah demi Tuhan. Pada tahun 321 Masihi, Maharaja Rom Konstantin menetapkan hari Ahad sebagai cuti umum, dan ia membawa pemansuhan hari Sabat. Kita dapat pastikan ini dalam sejarah. Hari ibadah yang Tuhan tubuhkan sebagai hukumnya dalam Alkitab ialah hari Sabat. Tiada sebutan mengenai sama ada Ahad atau Jumaat. Sudah tentu, kita boleh berdoa kepada Tuhan, menyanyikan pujian dan mempelajari Alkitab pada bila-bila masa. Tetapi hari Sabtu ialah hari Sabat yang diperintahkan oleh Tuhan melalui perjanjiannya. Bagaimanakah kita dapat memastikan ini? Mari kita lihat buku Lukas bab 23, ayat 50. Adalah seorang yang bernama Yusuf. Ia anggota majelis besar, dan seorang yang baik lagi benar. Ia tidak setuju dengan putusan dan tindakan majelis itu. Ia berasal dari Arimatie, sebuah kota Yahudi, dan ia menanti-nantikan kerajaan Tuhan. Ia pergi menghadap Pilatus dan meminta mayat Yesus. Dan sesudah ia menurunkan mayat itu, ia mengapaaninya dengan kain lenan, lalu membaringkannya di dalam kubur yang digali di dalam bukit batu, di mana belum pernah dibaringkan mayat. Hari itu adalah hari persiapan dan Sabat hampir mulai. Hari persiapan merujuk kepada hari Jumaat, yaitu hari sebelum hari Sabat. Dan perempuan-perempuan yang datang bersama-sama dengan Yesus dari Galilea ikut serta dan mereka melihat kubur itu dan bagaimana mayatnya dibaringkan. Dan setelah pulang, mereka menyediakan rempah-rempah dan minyakmu. Dan pada hari Sabat mereka beristirahat menurut hukum Taurat. Pada hari persiapan, yaitu hari Jumaat, Yesus disalibkan dan pada hari pertama dalam minggu itu, dia bangkit.
Sebab itulah seluruh dunia mengakui hari kebangkitannya sebagai hari Ahad. Oleh itu, perempuan-perempuan beribadah pada hari Sabat dan menghormati Tuhan mengikut hukum. Mari kita lihat bab 24 ayat 1. Tetapi pagi-pagi benar pada hari pertama minggu itu, mereka pergi ke kubur membawa rempah-rempah yang telah disediakan mereka. Mereka mendapati batu sudah terguling dari kubur itu. Dan setelah masuk mereka tidak menemukan mayat Tuhan Yesus. Sementara mereka berdiri termangu-mangu karena hal itu, tiba-tiba ada dua orang berdiri dekat mereka memakai pakaian yang berkilau-kilauan. Mereka sangat ketakutan dan menundukkan kepala. Tetapi kedua orang itu berkata kepada mereka, "Mengapa kamu mencari Dia yang hidup di antara orang mati? Ia tidak ada di sini. Ia telah bangkit." Jadi, hari Yesus bangkit ialah hari pertama dalam seminggu. Kerana hari Ahad ialah hari pertama dalam seminggu seperti yang digambarkan dalam Alkitab, ia sama sekali tidak boleh menjadi hari Sabat. Apakah yang Tuhan perintahkan kepada kita untuk lakukan pada hari Sabat? Ingatlah dan kuduskanlah hari Sabat. Ia telah diisytiharkan oleh Tuhan sebagai hari kudus. Anda dan saya harus mementingkan hukum Tuhan. Jika kita kehilangan hukum ini, ia tidak berbeza dengan melepaskan tali yang menuntun kita ke syurga. Kita semua harus memberikan kemuliaan, pujian dan kesyukuran abadi kepada Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu, kerana membimbing kita di jalan yang benar ini. Berharap agar Anda dan saya dapat menyebarkan mesej bahawa Sabat ialah hari kudus Tuhan kepada orang yang beribadah pada hari Ahad tanpa mengetahuinya. Saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian. Terima kasih.